Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 wa wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlyo wa ũmũnthĩ, matukũ 28, mweinĩ wa kana, mwakanĩ wa 2025. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda, na ũtũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ma MCA kauntinĩ ya Masakũ kũthingĩlĩĩla kana nĩmeũng'uthũla Spika Ann Kiusya. Makundi ma kũtetea ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa kwenda ala mooaie amũika ma Gen Z mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Ayumbe Charles Nguna na Makali Mulu kũmwenda Raila Odinga evetangane na kĩnandũ kya NGCDF. Na ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kumya ũkany'o kwĩ ala meũnengane ĩvaki nĩ kana maandĩkwe mawĩa kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa nĩ kana mũyumbe wa Mwingi West Charles Nguna na anyanyae ma Kitui Central Makali Mulu na wa Kĩmwezi West Mwengi Mutuse nĩmamũkũlya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga evetane na kũlikĩlĩĩla kĩnandũ kya maendeeo ma ilio mbunge NGCDF, ĩtina wake kũweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyaĩle kũũngamĩwa nĩ magavana na kũvetangwa kwĩ amemba ma mbunge. Ayumbe aa nĩmatalany'a ũndũ kĩnandũ kĩu kĩthĩĩtwe kĩitethya ene nthĩ, na mũno isionĩ sya ndũanĩ, vala menda kũmanya we Raila eneena wasya wake mwene kana eneena wasya wa magavana. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kũneena ayumbe aa nĩmamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, vala mamwenda evetane na kũlikĩĩla maũndũ makonetye ũthũkũmi wa kĩnandũ kya NGCDF, na vala meũweta ta kĩnandũ kya serikali ya katĩ. Kwanza, Mheshimiwa Raila amesema ya kwamba pesa ya NGCDF iweze kupeanwa kwa county government, kwa magovernors, ili wafanye ile kazi magovernors wanafanya. Na sisi wenyewe tuna maswali kama matatu tungependa kuuliza Mheshimiwa Raila. Kwanza, NGCDF inasaidia upande wa kujenga mashule, infrastructure, ambayo ni kazi ya national government. Hiyo pesa kama itapelekwa kwa county governments, county governments wana uwezo wa kufanya madarasa ya shule ambayo ni national government responsibility. Swali la Umetumess for the last 5 years. Tafadhali, keep off the NGCDF money. County have got a lot of money, allocation of over 400 billion. We've not, hatujaona hiyo pesa vile inafanya. Pesa mingi ya devolution inaenda tu kwa mishahara. Lakini hii ambayo ni chache sana, 2.5% of the budget inaletwa huku kwa mashinani. Mpaka saa hii zile vitongoji ndogo zimepata pesa ya CDF. Moweta kĩnandũ kĩĩ kyaĩle kwĩtha ungu wa serikali sya mĩtiũko. Vile mwenye kijiji huko kitongoji kidogo atatoka aende kwa county kutafuta bursary. CDF si ya members of parliament. CDF haifanyiwi kazi na members of parliament. Iko na function ambayo, iko na body ambayo iko na hiyo, sana kusaidia mambo ya security, kujenga maofisi ya machifu, assistant chiefs, kusaidia police station na yale mengine. Hayo mambo ukiangalia ni mambo yanatekelezwa na serikali kuu ambayo iko Nairobi. Anaposema hiyo pesa ipelekwe kwa county government, hizo kazi, hizo pesa inafanya, itafanywa na nani? Nĩmowetete kĩnandũ kĩtetheetye mũno kwaĩlya kĩsomo ũndũ ũmwe na ũsesei ndũanĩ, na vala amanyĩw'a aingĩ matethekete kumana na kĩnandũ kĩĩ. Hatutakubali na hatutakubali, manake hata ikitolewa saa hii, watu wengi watateseka sana. CDF imeeducate hata engineers, imeeducate mapilots, na tunaendelea. Na mimi nataka kumuhimiza mambo ya education, hiyo iko under the docket of national government. Mambo ingine ya security iko kwa national government. Je, tukiondoa CDF, hizo functions za national government zitafanywa na nini? Kama CDF hata hautaki kamwe iende kwa members of parliament, basi wacha irudi kwa national functions, lakini si kwa county government. Raila Odinga, koma hiyo maneno yote. NGCDF ilianza mwaka wa 2003, mpaka wa leo imekuwa ikifanya kazi kama miaka 22. Mheshimiwa Raila amekaa kwa siasa ya Kenya miaka yote, na hakuna siku moja amesema ya kwamba hii pesa ipelekwe kwa counties, hata ingawa counties zilikuja kama miaka 10 iliyopita. Ni nini imebadilika kwa upande wake kama kiongozi? Na ndio tunasema sisi kama wambunge, kwa sababu hii ni pesa inasaidia watu wenye tunawakilisha bungeni, ni pesa inasaidia watoto wetu wale wanasoma, hata ingawa tunamheshimu sana na tumemshika mkono kwa muda mrefu, kwa hili jambo ya kupeleka pesa ya NGCDF kwa magovernors, hatutakubaliana na yeye, na tutapinga, tutapinga, tutapinga mpaka mwisho. Nĩmaweta ta mekũendeea kũkitĩa kĩnandũ kĩĩ, maweta kana mayĩtĩkĩla kũvetangwa kwakyo na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kya wĩkwatyo mũnene kwĩ mwene nthĩ. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala meũmantha mawĩa ĩũlũ wa kumya ĩvaki nĩ kana makwate mawĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku. Aineena na maovisa ma ũiiti ĩsesonĩ ya kũmamanyĩthany'a na mĩao ya maũndũ ma ũiiti ovisinĩ kwake, ngavana nĩwataa onthe ala meũmantha wĩa matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa maikavenwe ilovia syoo nĩ angangany'a. Voni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Akomanĩte na ene ianda na ataalamu makonetye maũndũ ma ũiiti kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamakany'a ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa sya ĩtina kana kũnengane ĩvaki yĩla meũmantha mawĩa, kĩndũ kĩla waweta ta kyongeletwe nĩ kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ mate na mawĩa, aiweta kana no nginya maatĩĩe nzĩa ila syalanĩtw'e. Wewe ukienda kupatiana, mimi sijasikia wameitisha pesa, lakini wewe ukipatiana ati pesa, udanganywe na watu huko nje. Mwambie watu wetu huko nje, mtu akidanganyana, apatiane pesa. Si ni shauri yake? Eh? Na hakuna pesa, hakuna kazi ya kununua Machakos. Number one, you're struggling. Ukitafuta pesa, si wewe ndio uko mwisho. Ukitafuta kazi, si uko mwisho. Alafu unaambiwa ulipe pesa ndio upatiwe kazi. I've told chairman and I want to thank you, chairman. Hiyo maneno mimi sitaki kusikia. And we agree. Mimi, wale walikuwa wanafanya hivyo tunawajua na tumeanza kuwafanya hivi. Tunaelewana? Because if you come to us for work, wewe umefika mwisho wa dunia. Ayongela kana ala methĩtwe maitwaĩsya kĩĩ masukumĩte maũndũ moo ene kwĩthĩwa mena ũtonu mwingĩ, na ve welu nzĩa ila syalanĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku syatĩĩwe kwĩthĩwa syĩ na ũmĩlu mwingĩ na ũthei na wĩananu kwĩ ene nthĩ onthe kana ala meũmantha mawĩa. Ndio nimeingia hapa, I'll be promoted, I'll be trained, I will be put in the right position that I should be. Can you imagine, I found a lawyer being a garbage collection supervisor. Speaking, is that right? Na unajua kuna wengi wamewekwa kwa zile kazi sio zao. I have made it very clear. The board is here, your minister is here. Kila mtu awekwe kwa ile kazi alisomea. I have heard the cries of many employees who have gone for up to 10 years without a promotion. Hakuna kitu inanikulaga kwa kichwa kama hiyo. Hata ule wa kufagia. Kama mko na unionist, yule mkubwa ni mimi. Because me, I want the best for you guys. Tunaelewana? I am your first defender and I have to defend you according to the law. Nikifanya kitu na nipange mahesabu, kitu inakuwa na stability. Ngavana ũũ nĩwaumya ĩngĩ ũkany'o kwĩ ateti ala methĩĩtwe maingĩanĩsya ene nthĩ na ene ianda kana athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti. Ĩweta kana vai welu ona ũmwe ene nthĩ makaendeea na ũtũla mĩao kana kũingĩanĩw'a na ateti ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũiiti. Ano kwĩthĩwa ta matambya maĩlu kũlũnga maweku kana mathĩna ala mekĩtwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masaku. I came into a county I found that I had no structures. Yes, it has taken me time to try and have structures, but I thank God now we are somewhere. At least we can work in a sober way, because without having the HR manuals, which are our constitution, then we are not able to move as a county. I found workers here that did not know whether they are going left or right. Some had stayed for more than 10 years without promotion. Others, since they joined from the council time, have never been promoted. And I found that very unfair. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Amwe ma makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ na amũika kauntinĩ ya Mombasa yu menda silikalĩ ĩvikĩĩe kwosa matambya ala maĩlĩte kwĩ ala makonisw'e na syĩko sya amwe ma amũika kũawa kavindanĩ ka maandamano ma mũika wa Gen Z mbungenĩ nene. Kana aa maiweta, nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩtekũmosea matambya ala makonetw'e na ũaani ũũ mevo maovisaa ma volisi na ala maita na ala mekwĩsilw'a tamo matwaĩĩsye syĩko ii kavindanĩ kau. O na ũu wĩ o vo, nĩmaumya wĩtano kwĩ amũika maiketĩkĩle kũsyoka ĩtina kana kũnoa kũendeea na kũkitĩa haki syoo na mawalyũku silikalĩnĩ. Angelina Mose nũkũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, amũika aa me mũamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmaweta kana yu ve na vata wa silikalĩ kũũngama na ũla ũw'o na kũmosea matambya ala maĩlĩte ala onthe makonetw'e na ikw'ũ sya amũika ala mawaiwe mwakanĩ mũvĩtu maisukumĩsya mawalyũku silikalĩnĩ kavindanĩ ka maandamano ala matwaiwe nĩ mũika wa Gen Z. Serikali ya Kenya, it needs to review the powers that have been given to the IPOA. Hatuwezi kusema kwamba IPOA ni independent, yet they cannot arrest these people. You cannot tell someone who is independent, who does not have a weapon, who does not have even a handcuff, to go and arrest someone who has a weapon, who is above them. Who will arrest the KDF? Will IPOA arrest the KDF? Ni nani atamshika KDF yule ambaye ameua vijana nje ya mabunge ya Kenya? Na mpaka wa leo pia kuna cases ya watu ambao enforced disappearance. Watu wamekuwa wakipotezwa tangu enzi ya Kibaki, Uhuru Kenyatta na Ruto, sasa imekuwa zaidi, watu wamepotezwa mpaka leo hatujui wako wapi. Na hata mtoto wa Muturi ambaye alikuwa ni waziri, alikuwa abducted, kumaanisha kuwa hii nchi kuna watu ni majambazi, viongozi wetu ni majambazi, ni watu ambao hawajali Wakenya na watafanya njia zote na impunity, maana yake wako kwa power. Lakini remember, one day, one time, kitawaramba. Nĩmakũweta kana ve na vata wa ndongo ila syĩ ivĩlanĩ mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũmaelesya ene nthĩ ũw'o, vala aingĩ matũla silikalĩ mũtĩ kwa kũweta kana ala mowaiwe kavindanĩ kau maĩ ing'endilĩ. Masai, koti ziko kotini, lakini they are out here walking scot free. Mbona wale wauaji wengine wako ndani ya jela ambao wameua? Kwa nini Waititu amekuwa yuko ndani kule Kamiti? Kwa nini hawa maafisa wa polisi hawawezi kushikwa? Are they above the law? Hilo ndo swali tunauliza. We are calling for action. Ruto alipinga hii katiba ya 2010. Ndio maana amekuwa rais, haijali. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuipinga. Hafati sheria, hafati katiba ya Kenya. Na hawa polisi na wale waliohusika kuua Wakenya walikuwa sanction na rais. Hawangeweza kuua watu bila kupata order kutoka juu. Kwa hivyo ni order ya juu, waliua na impunity, na sisi kama Wakenya tumesema enough is enough. Ĩngĩ yu nĩmatũla mũtĩ ndongoi ila syĩ silikalĩnĩ kwa kũlea kũũngama na ũla ũw'o, kũmatetea ene nthĩ vala yu makũlya ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũsenzya ũtongoi ũtaĩlĩte ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Na ukiangalia documentary, rais wetu ndio wa kwanza anazungumzia kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa ni wahalifu. Wahalifu, watu wamebeba bendera ya Kenya, watu wanalilia haki yao. Wakati bunge linaendelea kupitisha ile finance bill, vijana wako barabarani, alafu unasema ni waizi. So hii inadhihirisha kwamba hatuna viongozi sahihi, na Wakenya, endapo itafika wakati wa kuchagua, tafadhali naomba tuchagueni viongozi sahihi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ya Kĩng'oti kũya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, Onesmus Mũtukũ, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ ĩtetheesye aĩmi ma kaawa kũola mbuloka ila syĩthĩĩtwe iivinyĩĩa aĩmi aa na kũtheesya ũkwati woo kuma kwĩ ngetha ya kaawa. Mũtukũ aelesya kana mbuloka sya kaawa syĩthĩĩtwe iivinyĩĩa aĩmi anini myaka mingĩ, na kethĩwa silikalĩ nĩkũmantha nzĩa sya kũseũvya soko wa kaawa wĩthĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwoo, tondũ mũandĩki witũ Boni Mũtĩsya ũkũelesya. Mwene kĩvĩla ũyũ aweta kana ngetha na thooa wa kaawa ũendee na kwanangĩka o kĩla ĩvinda, na kĩla aĩmi makwataa no kĩndũ kĩnini, na kĩĩ nĩ kumana na aĩmi anene kũthooea aĩmi anini kwa thooa kwĩkya ĩtheka, namo kũendee na ũvinyĩka mate na ũndũ ũngĩ matonya kwĩka. Vaa enda silikalĩ ĩlikĩle na kũvetanga mbuloka no kana mũĩmi atonye ũtanĩa nĩma ya kaawa. Ta kethĩwa nĩvatonyeka, silikalĩ ĩkatũ support neyĩkĩa mũkaso ĩsaĩthĩa andũ aa maiũa kaawa wa members. Kaawa w'onthe ũkakyanĩawa vaa, ala maetae kaawa, kabisa, kĩthii kĩĩ kĩĩthaa mathĩna. Tĩi mwaka o na ũmwe tĩtaathia kaawa, nĩkwĩthĩwa tĩinakwata kaawa. Kĩla kĩkaa, kokaa kakambata, kakasyoka kakatheea. Ta kethĩwa nĩvatonyeka, na silikalĩ ĩtũkwata moko, kwanza through MP witũ. Tyo atũmanthĩe o grant ya nini, ya fertilizer, o ya, ethĩwa tĩyaĩle ĩthwa yu tĩitũmĩa mĩnanda ya mbwaũ, taĩle ĩthwa twĩ na mĩnanda ya syũma. Ĩngĩ enda silikalĩ yĩkĩĩthye kana ve na mũvango mũseo wa kũnenga aĩmi mbolea kana fertilizer wa kwaĩlya nĩma ĩno ya kaawa, o tondũ silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyĩka matukũ kauta mavĩtu, kwĩthĩwa aĩmi oyu maunĩkĩte mũno. Ateo ithithi sya kaawa ikethĩwa na makoani maingĩ ala maĩle ũvyaĩwa itheka, na kwĩthĩwa maendee na ũvinyĩĩa na kwonzya nĩma ĩno ya kaawa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, wĩvo Ũkamba. Aĩmi aa nĩmookie mavĩtũkya masya tĩmamanthĩe fertilizer, na taita maete ya milioni siana ilĩ, lakini ĩkoani yu nũndũ mbesa tanengetwe ĩ vengi nĩyavikie vandũ yatw'ĩka burden, lakini nĩtaseũvisye mũkatava na vengi weethĩa vandũ va tĩmanthe mbesa tĩkaĩve ĩkoani. Shares sya society ĩĩ nĩ nene, weethĩa tĩĩva through shares. Ithyĩ tĩi dividend tĩũkwata, dividend ĩla yauma katika shares sitũ nĩmeyĩĩva. Weethĩa yĩu ti ĩkoani. Ĩndĩ yu kĩla kĩseo vyũ na naĩle kũtũnga mũvea nũndũ nyie nakwa credit kyonthe ĩnaũngamisye na nasya ũweso wa society vala ũũvika, ethĩwa nĩ repair ta ĩsu tĩĩkaa, tũvesa tũla twĩ natw'o twathela, tĩũngamĩlya vau. Kumana na kĩĩ, Mũtukũ nĩwamathuthya aĩmi kũeka ũvulany'a nĩma ya kaawa na mĩmea ĩngĩ kana o mĩtĩ ĩngĩ na malĩu angĩ mĩũndanĩ. Ĩweta kana kaawa mwingĩ wanangĩkaa wavulanw'a na mĩmea ĩngĩ ta mbemba kana mboso, na aĩmi kũlea ũkwata ngetha mbĩanĩu kana ũsyao mũseo wa kaawa. Wavulany'a kaawa, mbemba, mboso, na especially mbemba, nũndũ wa ũla mula wetĩkĩa nini, nĩ observe ya nini, ũkethĩa mula ũsu nĩwavĩndũa test ya kaawa. Kwoou ithyĩ thĩna witũ ti o support, ĩkakwata o support kuma ngalĩko o ya kĩsilikalĩnĩ. Ithyĩ twĩthwa tũte na thĩna. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Kĩng'oti Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ mabroka nĩmo matũlawa mũtĩ kwa kũendeea kwonzya mũno vitii wa aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mo makesa kwovow'a nũũ? Twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no thĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaendeea kũlũlũmĩĩlya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũmathũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩananu ĩtekũvathũla mwene nthĩ, mbaĩ kana ĩlembeta ona yĩmwe. Aineena kũya Maralal, Samburu West, Kindiki nĩwalũlũmĩĩlya vena mĩlati mingĩ ĩla silikalĩ ya katĩ ĩtwaĩĩsye yĩ ngwatanĩo ya silikalĩ syonthe sya kaunti, ta wakinĩ wa masoko ma matukũ aa, mĩlati ĩla silikalĩ nene ĩkũtũmĩa mambilioni ma mbesa. Benjamin Mwaka ena ĩ livoti. Nĩ mũsyĩnĩ wa Maralal, ĩla nĩ Samburu ya ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Samburu, vala mũnini wa President Professor Kithure Kindiki watwaa ũtũmani wa ũthũkũmi wa silikalĩ wĩna wĩananu na wĩthĩanu kwa ene nthĩ onthe na malembetanĩ onthe, aiweta President William Ruto nũkũthũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩananu isionĩ syonthe. Mimi siku hizi mambo yangu ni machache, kazi yangu ni kufuatilia miradi ya serikali. Your Excellency, tunashukuru kwa wakati tulikuja. Mũnini wa President nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ nĩkwatĩanĩte na kaunti syonthe kwaka mĩlati ya mambilioni ma mbesa ta masoko ma matukũ ano. Wakati Rais William Ruto alikuwa anaomba kura, sisi zote tukiomba kura kama watu ya UDA na Kenya Kwanza, tulisema tungetaka kuinua hali ya wanabiashara na watu ambaye wako kiwango cha chini kimaisha, kama ni wanabiashara wadogo wadogo, wakiwemo mama mboga, wapate mahali pazuri pa kuuzia bidhaa yao, wawache kuuza bidhaa yao kando ya barabara, kwenye vumbi, kwenye mvua, kwenye hatari ya magari, waingie mahali safi. Masoko aa methĩwa na nyũmba syĩ mwanya sya amwaitũ ala mekũea tũkenge, ala me viasalanĩ sya mboka, masinĩ sya kũsũvĩa mboka, ICT hubs sya kũtwaĩĩsya viasala wa mĩtandaonĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o. Kutakuwa na ICT hub ambaye ni chumba kiko na kompyuta na internet. Unaweza enda pale, unaingia kwa mtandao, unatafuta wateja pale, internet italipwa na serikali ya Kenya, hakuna bundles, hakuna kununua sijui nini, free internet. Wakati wale ambao ni wanabiashara hapa wanafanya mkutano wa soko, there is a conference room ama boardroom, mahali watakaa pale wafanye mkutano kama watu maalum, kama watu wakubwa, watu wenye heshima. Hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana ũneeni ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendeeie na ũkũsĩ wa mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩw'o wasumbĩka kyathĩ kya mathiko kya kũmumaasya ĩthe wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Mũtũtia Thomas Nzioka. Ma MCA ma mbunge ĩno nĩmaendeea kũthingĩlĩla kana no nginya mamũng'uthũle spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kuma kĩvĩlanĩ nũndũ wa ũthũkũmi wake mũthũku. Ĩngĩ mayenda aeke kũtũmĩa mĩao naĩ na kũvingũa syĩkalo sya mbunge nĩ kana ene nthĩ matonye kũthũkũmwa. Vala nake ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti wakũlya ene nthĩ maendee na kũkwatĩanĩa na atongoi kũthũkũma maineena na wasya ũmwe. Daniel Mwongela nũkũelesya. Kya kũmumaasya Thomas Nzioka, ũla nĩ ĩthe wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, Nicholas Nzioka. Vaa ũneenany'a ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩ wa mbungenĩ nĩwakwata mwaki, ma MCA mayĩelesya kana mayĩsya ũthyũmũa nginya vala meũweta Ann Kiusya mwanyanĩ wake wa spika, kũlilikana kana oyu mbunge nĩyendee na ũvungwa ĩtina wa ngusanĩsyo ila sinakũsĩiwe, na spika ũsu aumya mwamũlo wa kana syĩkalo sya mbunge syambĩe kũvingwa nginya ĩla kwakũsĩĩwa mũuo. Lakini conversation ĩla yĩendee ithyĩ twĩneenea issue sya Machakos County Assembly. Teka ũkilya taweta Machakos County Assembly, maisemba mayasya ngavana Wavinya. Syĩndũ ila syĩ Masakũ County Assembly nĩ sitũ, ti sya ngavana. Matũtavye issue ya kĩndũ kĩnini ta ovisi, oyu ĩyo ĩngĩ mavalũkilye, ambĩĩsya ũseũvya. Ovisi ũla wavĩviwe nĩ Gen Zs. Mbunge, ketha yĩ kĩko, ketha yĩilyĩ ũu, tikatonya ku oversight executive ata? His Worship Mayor Timothy aneena kĩndũ kĩseo kya mbungenĩ, na ndeasyo andũ ma Masakũ, mbunge yitũ ndĩ na kelele. Wathi kũla scrap metal iseũvaw'a wĩw'aa sikũnangwa, ũkew'a ta syĩkwanangwa, na nĩ mũomo wĩthaa ũilũngwa. Nyie nĩandĩkĩte Mbivilia, lakini Mbivilia ve vandũ yaĩtye, taa, kandĩa, kũna. Ti sawa sawa. Na ĩkasyoka ĩngĩ o vu mbee ĩkasya kĩvoko kwondũ wa mũongo wa kyaũ? Wa ndia. Nĩ mũikũna kelele. Ĩndĩ yĩĩ kwĩ kwiũ, kwĩ kũthũku, ngavana uma vo, yu e kĩkũnĩonĩ, na nĩ lasima tĩkũne. Aĩva Mheshimiwa Ngavyu? Mheshimiwa ako wapi? Mheshimiwa Kavyu ako wapi? Naomba asonge hapa kidogo. Mheshimiwa Kavyu, mwei wa 11, nĩwathiũũkie mbungenĩ ya Masakũ ũkwete ĩthangũ, ũitwĩa sivika nũmesĩie, na ĩtaĩtwe mumya. Na namba ũlea ĩkĩe ĩthangũ isai, wathiũũa ũkaumbĩa, Minority Leader, tafadhali nzaini ĩthangũ yĩĩ. Na saini namba 47. Mavĩtyo ala weekĩte that time, no mo, no mo, no mo, no mo kuma this time. Nenda ũkũlya Mheshimiwa Kavyu, o ila milioni 2 no syo kwatĩĩo no mũnthĩ, iũtuma mwa weke kumania. Nĩenda kwasya mapasta me vaa na matũvasya ũvoo wa mũndũ wĩtawa Yona. Yona atũmiwe nĩ Ngai aende kũndũ kwĩtawa Nineva. Na avange kũla maũndũ angĩ make na ayalika meli ĩngĩ yĩendete kũndũ kũngĩ. Na ĩndĩ meli yĩ katĩ yambĩĩa kũyũmbayũmba. Nĩendaa kwasya kana meli yĩtawa County Assembly nĩ kũyũmbayũmba na tena ya Yona ethĩĩkye kĩw'ũnĩ. Ethĩĩkye kyaũnĩ? Ethĩĩkye kĩw'ũnĩ nũndũ vai ndĩi. It is only one available option. Ũndũ wĩ o vo, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, nĩmaendeea na ũkũlya atongoi onthe mathũkũme ve na wĩw'ano na ngwatanĩo nĩ kenda ene nthĩ onthe makwate maendeeo. Kwoou, tĩkale tĩ kĩndũ kĩmwe, tũngame, na twĩakisha Masakũ yitũ nĩyeka ata, nĩyathũkũma na tĩikwatya His Excellency Kalonzo Musyoka. Masakũ ĩno, Masakũ ĩno, tafadhali no tũetae Wiper. Vai kĩndũ kĩ aibu, ekai nĩmũtavye, ona tĩikĩa Ngai. Mũitinda mwĩasya Kalonzo, Kalonzo ndekĩte, Kalonzo nake tĩkei o mũnengo na andũ mama matamũtetheesya va kũya. You guys, eh? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Ka mũsyĩ ketawa kaketĩka? Sincerely speaking, ũmũnthĩ no ũthi Sugoi, ũkathi na kyama kya Wiper ũkasakũa. Ah, wa jamani, ekai nĩmũtavye. Kembwa nĩmwenda tũnengwe ndaĩa. Kembwa nĩmũkwenda tũnengwe ndaĩa ta Akamba, tũngame na Kalonzo. Na nye vau ve Kalonzo, nĩvo nĩ, na serikali ya Masakũ nĩ serikali ya kyama kya Wiper. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ maendee na ũkũlya mũno ala me ũkalĩkonĩ wa ala anini maeke kũlikya siasa sya ũvũngũ maũndũnĩ meũkonĩa mbunge na kũtavya ene nthĩ kĩla kyaw'o. Uyambia, ndienda kwasya, Yona, tafadhali. Hii meli inayumba yumba, tunakuomba kwa heshima. Tafadhali jitose kwa maji. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Votamua, kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ nene yĩkwatĩw'a kwongela ũtalo wa amũika ala mosawa kũlika mũvĩanĩ wa amũika wa NYS kuma 20,000 nginya 100,000 tũivikĩa mwakanĩ wa 2027. Maũvoo aa maumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Geoffrey Ruku kavinda kala watambũka kĩsesenĩ kya NYS kĩla kĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, vala wathingĩlĩla vata wa amũika ma NYS nthĩnĩ wa kũmekĩa vinya, kũtetheesya nthĩnĩ wa waki wa nthĩ ya Kenya na kũseũvya myanya ya mawĩa. Mũandĩki witũ Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineena kavindanĩ ka ndambũka yake nthĩnĩ wa mawĩkalo ma NYS Athi River Field Station ĩla yĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwatangaasa kwongelwa kwa makũlũtũ ala mekĩthĩwa makyoswa nthĩnĩ wa mũvĩa ũyũ wa NYS kuma 20,000 nginya 100,000 kũvikĩa mwakanĩ wa 2027. We have many young people across the Republic of Kenya, and the government is committed to ensure that moving forward, the intake, which at the moment is 20,000 youth who have been enrolled this year in NYS, moving forward, we are going to increase that number from 20,000, and we want to push it by 2027, 2028 to 100,000 young people. Ruku eweta NYS nĩyĩthĩĩtwe ĩitethya wĩa wa vata mũno nthĩnĩ wa kũseũvya mawĩa, kũkĩlya amũika, o vamwe na wĩana wa nthĩ, ĩtambya ĩla ũkũweta ta yĩkwatĩw'a kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ kwĩ mwene nthĩ. We have about 300,000 avocado seedlings, Hass avocado seedlings, which are ready for markets. 100,000 seedlings are absolutely ready for market. 200,000 other seedlings for the Hass avocado are almost ready for market. O ĩngĩ, Ruku nĩwamenda mbunge ya katĩ kũkalata ũneenany'a wa ũthoosya wa syĩndũ mũvĩanĩ ũyũ wa NYS, na mũno mũno syĩndũ sya mbaa ũĩmi, nĩ kana kwongelanga wosany'a wa koti na kũola mũio wa budget ya silikalĩ. Instead of us getting 20,000, let's even get more than 100,000. This is achievable if we are going to have a proper legal framework, which I'm sure the National Assembly is going to provide us with that legal framework. Nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, Ruku nĩwaweta maovisa 5,000 ma NYS nĩmethĩwa mayĩkĩwa nthĩnĩ wa walany'o wa kũthesya ũsĩ wa Ilovi kĩthitonĩ kya kwovosya mbũsĩ ithi. And to that regard, I'm calling upon the process of cleaning Nairobi River, which is in, that is, Nairobi River Commission, is in collaboration, the collaboration which has started between Nairobi River Commission and National Youth Service. We want to take about 5,000, 6,000 young people from National Youth Service to participate in ensuring that we have a river which is clean. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na kũsyĩmana na mwanake ũmwe ũla ũkũwetwa ta ũnoosie mota ĩmwe yĩ sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 na kũtata kũthi nayo vala ĩtina wa kũtusanga imwe sya waya ũmĩtiie nyũmbanĩ syĩ vakuvĩ na kĩsio kya Isilii Masakũ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa atwai ma mota Masakũ, Allan Mũsembi, nĩ kana ve na vata wa ũseseei kwongelangwa sivitalĩnĩ ũũ wa Level 5 nĩ kana kĩko ta kĩĩ kĩikakũsĩwe ĩngĩ. Vala ĩngĩ waumya ũkany'o kwa andũ ala malikilwe nĩ mũtuo ũsu wa kũya mota, aiweta kana nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩnavikĩwe ripoti ya kana Ve mota ĩtiĩtwe nyũmbanĩ sya kaunti ila syĩ vaa ĩtina wa St Mary's Boys. Na ĩla nakũnĩwa visa, ĩla natũmĩwa nthĩnĩ wa WhatsApp, anekĩa ngupunĩ yitũ ya WhatsApp, twethĩa mota ĩno yoyĩtwe sivitalĩ General Hospital, vaa level 5, Wakatano. Na nĩnoosa mwanya nooka mpaka kĩsionĩ kya vala mota yĩĩ, neethĩa ũndũ ĩnatusangawa waya mũndũ aimantha ũndũ ĩkakana athi ayo. Na yaemela mĩtĩ yavu yĩthĩĩtwe vu kuma Wakatano. Na nĩnakũnĩa asikalĩ ala methaa me in charge wa level 5 security, na nĩnooka nĩ namo mpaka vala ve mota, twoosa mota, na twatwaa mpaka kĩtuonĩ kya polisi kya Masakũ. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ kwa ala maũngamĩe security kana county government yitũ, sivitalĩ ĩno yitũ yĩna ngate syonthe, kĩla vandũ syĩna, yĩ ngate functional. Nĩngũlya makaseũvya gadgets. Mũndũ ailika sivitalĩ akanewa gadget, na ayumaalũka ainengane gadget. Ũkesa ĩthĩa mũndũ ũla ũnengiwe gadget ena ngalĩ, no ũkwĩsa umaalũka ngalĩ ĩsu. Ethĩwa ena mota, no ũkwĩsa umaalũka mota ĩsu, nũndũ mota ĩsu yoyiwe Wakatano masaanĩ ma ĩa wĩoo. Kĩla kĩngĩ nĩ kana o kwa mang'eli, systems sitũ nĩ nzeo, networking yitũ nĩ nzeo, na kumaalũka kamota vaa oyu tĩ, veitha ve na kaũ. Kwoou it's better manengane ndaĩa, maekane na anake maitũ ma bodaboda. Kĩla kĩngĩ kwa andũ maitũ ma bodaboda, stage ĩla yĩ vaa prison nĩyo yĩ vakuvĩ vyũ na vala mota ĩno yĩiĩtwe. Na anake aa ve mũndũ ũnokie mavoya mbungũo sya mota, aimea mota yake yĩemee o vandũ vau, na maikwenda ũchunguza nũũ. Na ta ekaĩ manamũnengie mbungũo na ivaulwa nesa ũsemba pia na imbungũo na labda isyoke o kamota kau ka mbungũo isu. Kwoou nũseo ĩla mũndũ, andũ aũme aa moona mũndũ suspicious, immediately makaripoti kwakwa kana kĩtuonĩ kya polisi kĩla kĩ vakuvĩ, kana makatavya stage chairman nĩ kenda tũmanye mũndũ ũũ nũũ na kĩtumi kya kwĩka ũu nĩ kyaũ. Kwoou ĩno ĩtwarikava ndĩ vandũ ĩnathi, ũla waĩtye mota yĩ kĩtuonĩ kya polisi kya Masakũ nĩ TVS ndune na tayari nĩtwaandĩkĩthya station. Kũngĩ nĩ kana nĩkũkũsĩĩwe kĩneene ĩvyũvĩ yingĩ na mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩkatĩ wa esilĩlw'a atatũ ma wangangany'a wa mĩũnda ya Matuu Endano na mawakili moo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kotinĩ mũnene wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wa esilĩlw'a aa kũvaka ndaka ũthũkũmi wa mawakili moo ĩkoaninĩ yĩĩ, maiweta kana mayĩthĩĩtwe maikonw'a nthĩnĩ wa ũsili wa ĩkoani yĩĩ na kana mawakili moo mayĩsĩ kĩndũ ĩũlũ wayo. Mũsili wa makoani mũandu Caroline Mugo, o na ũu wĩ vo, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa esilĩlw'a aa aiweta ndeĩtĩkĩla kũnengane mũthenya wa kwambĩĩsya kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩĩ. Ethĩwa esilĩlw'a aa nĩmekũendeea kũvũthĩĩsya kũvika syĩkalonĩ sya koti, vala yu wakũlya esilĩlw'a aa onthe atano mavike kotinĩ kwĩ matukũ 25 ma mwai tũendete wa katano, me mwamba na mawakili angĩ eũ kũvanĩĩa mĩtalatala myeũ ya ĩkoani yĩĩ. Mr. Omoyo seeks for a hearing date to be in September, so that we can receive those documents and process when it's there. We want to fairly assume we don't have a legal representation. Sorry, what's your name? Stephen. That is, that's the first accused, yes. First accused. The reason being, our advocate has not turned up. Apparently, he sent someone who did not seek out to know who we are this morning, to know what issues we might have. Your Honor, we're requesting time sometime early in July. By that time, we'll have identified, agreed, and the new advocate will have sought for the files and go through. We cannot give a date when we are missing two accused persons. That is accused number 2 and 5. Even if we had been notified they were unwell the other time, they were not exempted for today's here mention. They were supposed to come back today. So we cannot give a date until we clarify where your co-accused persons are. We only verify issues of sickness through documents, medical documents. The last medical documents we had are for January, you understand? We are now in April. We need further documents showing that this person is still unwell and is unable to attend court. Since you've said you'll be away the whole month of June, it's just a mention. Very well, we'll have your matter mentioned on the 29th of May so that we can confirm the status of accused number 2 and 5, and also we can confirm the status of your representation by Mr. Obwoyo for the court's further directions.